teuh nyang yo teuh maté lam hana siap. Itanyoe kok yo teuh maté. Ladôm yo keu maté gara-gara gohlom sép amai, nyan mantong wajar. Tapi ladôm kon, yo keu maté gara-gara hana lé udép. Pakon cinta hidup. Pakri meunyoe maté aneuk mita ubeut. Ha? Pakri nyoe maté soe bi bu sinyak. Nyoe maté kuhôi jak yah siagab, yah siagab na pun jak pike dum geutuho dum geutuho jak nyan. Itanyoe nyang hana tuho. Paki lampôh sawét gohlom kupageue. Rumoh gohlom kurelip. Jai teuingat teuh. Nyata teuingat-ingat nyan ngon nyang boh nan tulul amal. Makna tulul amal, panjang angan-angan. Yang membuat kita suka hidup nyan keuh bah le that angan-angan. Ya. Meuseu uroe nyoe geutanyoe ngon malaikat. Teumeurumpok meuseu kan? Peue ka siap uroe nyoe? Meuseu. Kira-kira peue jawaban? Bèk. Singoh geutanyoe lom. Peue ka siap? Bèk. Ka 70 umu geutanyoe. Peue jaweueb? Bèk cit. Ka 100? Bèk cit. Gohlom siap. Nyang jeuet keu masalah, tapeusiap pih hana. Ha, ka sajo keudroe teuh. Na desya-desya sot tobat, maté bèk. Nyang inai teubiet desya, i desya-desya laén dum. Meunyoe masa Nabi beu muprang, maka takot maté. Nyang teubiet desya lom. Ladôm na nyang teungoh muprang geuplueng. Keureuna tabaca ureueng nyan, ureueng plueng dari prang desya, desya rayeuk. Nyang gara-gara geucok sifeuet Tuhan, galak geuhidup sabe. Ha? Nyoe nan hana peue yo keu maté, nyang yo teuh maté lam hana siap. Beujeuet kheun meunoe, beujeuet takheun. Nyoe ka siap, samseuen treuk maté ka jeuet. Nyan beujeuet kheun meunan, walaupun hana jadi. Ha, hana jeuet kan? Malah ladôm kon sekadar hana jeuet. Gob kheun mantong, tategur. Nyoe maté-maté lôn hana peugah. Maté hana peugah lé kan? Nyang ban yo keu maté. Karena nyang tu kadang sakét di rumoh ureueng takheun, nyoe kan, meunyoe maté-maté lôn utang bak si. Hana peue peugah nyan nah. Adi ubat maté-maté tanyoe. Padahai payah peugah. Ha. Lagèe Fir'aun, sampai Fir'aun peue kheun, "Ana rabbukumul a'la, aku Tuhanmu yang tinggi." Gara-gara peue sampai Fir'aun nyan lagèe nyan nan tukon? Hana sakét-sakét ih. Lam kitab Hikam geupeugah, Fir'aun nyan 400 thon hana sakét-sakét. Ureueng awai panyang-panyang umu. Ha? Nyan 400 thon nyan kadang-kadang nyan baru balek kadang. Nyan lagèe Nabi Adam 1000 thon, nyan 400 thon ka mantong SD. Ha? Nah, jameun. Man masa Fir'aun panyang-panyang cit walaupun hana éh sampai Nabi Adam. Fir'aun 400 thon hana sakét-sakét ih. Gara-gara hana sakét-sakét, pike droe, kaya droe ku. Sampai teubiet pikeran lôn Tuhan. Nyang meunan tanyoe hana gèt hana sakét-sakét. Ya, bah, jadi Nabi Muhammad pernah cit lam saboh riwayat geuneuk meukawen ngon sidroe ureueng inong dan meujadeh ngon nyan sang 12 boh peurumoh Nabi. Geutanyong, "Na sakét-sakét teuh?" "Hana, Rasulullah." Oh, hana jadeh. Ditanyong kon, "Peue sakét ih?" "Tumor." Hana jadeh. Aduh, tarawat-rawat jih. Ya, jadi, rupanya na gèt bak ureueng sakét. Karena ureueng sakét biasa bagaih teuingat keu maté. Keujeuet ureueng nyang hana sakét-sakét geutunda-tunda taubat biasa. Teuh hana sakét-sakét, kolesterol hana, teuga cit asam urat pih paih, darah mamèh pih bèrèh mantong. Teupeu-teupeu paih, nyan laju singoh keu tobat. Bak geupike nyoe panyang umu. Geupike maté meucéh ngon sakét. Na ureueng gampông kamoe deh. Kok iya geusakét, kok sakét peuriksa lé. Na ubat peutaba lé gob pulan nyan pih bloe. Na multi telepon nyan pih geutamong. Asai na biôk kayèe meutamah dan ka geujieb ubat. Kok jih cukup teuga jaga kesehatan, bèk maté-maté. Tahu-tahu maté ngon becak hana lampu. Ha? Oh, becak hana lampu ka maté. Berarti ka ngon sakét rupanya. Hei, geujaga-jaga bèk maté, ka maté. Panyang umu nyan hana mandum brôk. Malah para nabi, aulia-aulia lam kitab Ihya Ulumuddin bak terapi akhlak geupeugah, bak jilid 3. Mereka-mereka para aulia, ureuëng-ureuëng saleh juga senang panjang umur. Keupeue? Nyan inan beda ngon tanyoe. Jadi panyang umu tanyoe kadang-kadang kon untuk tapasoe keunan. Meunyoe panyang umu untuk tatôb-tôb tasalah awai, peureulée. Ya Allah, neupanyang umu nyoe kan 30 thon nyang ka u likot, kok jih hana kuseumayang. Nyoe meunyoe kukaza nyoe simamang watée tiep uroe beuna umu 30 thon teuk. Berarti lôn beumaté bak umu 60 barô lheueh, ya Allah, neupanyang. Nyan na masalah. Hah? Dum-dum keuburukan akai khek keu gohlom puléh nyoe bina peunyakét batén gohlom gadôh neupanyang umu nyak gadôh ata nyan, ya Allah. Nyan jeuet. Nyoe kan beupanyang umu hana meupeue laju. Oh, pasai ka panyang. Jadi, payah tanyong bak droe, nanti meudoa, "Ya Allah, beupanyang umu." Tanyong, keupeue? Hah? Karena gata peugah-peugah ureuëng nyan, sidetik umu, siminét umu, sijeuem umu. Maka ho teubeuh dum. Ladôm na hana meupeue mubuet pih duek-duek. Jangan meunatéb kan jeuet dah. Ya, maka geupeugah lam kitab Mahali bak khutubah, "Al-isytighal bil ilmi min afdali ta'at." Hah? Menekuni ilmu sebahagian daripada su afdal-afdal taat. Beurarti ureuëng peuteukeun droe lam iéleumé nyan ipoh bina taat laén. Nyang sunat, nyang wajéb, teutap seunteuet. Ha? Nyang keujeuet Imam Nawawi geupeugah. Gaya umu sekitar 40 sekian kan. 45 meunyo salah lôn. Ka meuninggai keuh. Tapi kitab dum deuh geukarang. Pakon rupanya? Igat nyan meungon jamé hana geuh peugah haba. Teutuh jamé kah? "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Peue na haba? Meunyo haba basa-basi mantong geucok kitab laju, baca kitab baru kah? Hana geubah umu nyan. Ya, sampai lam biografi nyan geutuléh, "Kalau datang seseorang berbicara yang tidak penting, beliau meletakkan kitab di depannya." Apa tujuannya? Supaya dia tidak dibuang-buang umur. Tanyoe kan peugah irigasi idéh kai tembok, nyoe aneuk buka pintu. Nyan ka umu nyan. Ha, nyoe nan bék bah-bah umu. Kém doa panyang umu jeuet, nyak bék cuba. Ha? Khadam lakoe ibadat cit nyan. Ha? Nyan rayeuk cit ibadat. Karena tanyoe syeuruga teuh bak lakoe kadang-kadang di selain taat nyang laén. Ya, jadi bék teuk nyang meuratéb dua keu lakoe nyang pikon. Meuratéb geureubong-geureubong muju kan, puasa sunat lom lakoe i rumoh. Ureueng agam na teuntèe nyan. Ha, nyoe puasa barangkaho meunyo ada sunat, pih tanyong ilèe. Hah? Ka. لوليك حجة ابن الحسن، صلواتك عليه وعلى آبائه.